Heh, güzel güzel oyna. O zaman hadi. Deli oyunu be sen de nasıl Şu. oyunu? Hocam böyle biz olacak. Evet. Çekiyor. Ben büyüdüğüm zaman balyotununa gidip danslar edeceğim. Ne diyor? Dans edeceğim diyor. Hayır. Hayır. Desteğe gidip balyotunu gideceğim. Dans edeceğim orada. Çıtarsın. Aman otur gay be yeter Allah Allah. Başım döndü. Benim dans başlama yapma. Sen ne yapıyorsun şimdi? Balenin. Baleni. Balerin mi yapıyorsun? Evet. Benim telefonumda bile balenim var. He. Jimnastik mi? Balenin. Bu balenin mi? Evet. İşte jimnastik de yaptım diyor ya. Allah düşecek. Bu akşam kaykılı diyor. Tamam. Hadi yeter galiba dedesi be. Dede. Başım